Nunatsinni coronavirusertut ilaqqipput. Qaqortumilu coronavirusimik tunillatsissimasut ilaat tallimanngormat imerniartarfimmi Rock Housemiissimammat tassaniissimasut pingasut tunillatsissimasut maannamut paasineqarput. Imerniartarfimmiissimasullu 250 coronavirusimik misissortittussanngorlutik. Først og fremmest så er jeg selvfølgelig ked af. Siullermik assut ajuusaarpunga suliffeqarfitsinni taama pisoqarsimammat. Uagummi aallartitarinngilarput akisussaaffigisinnaanagulu. Tunillatsissimasup iserluni allanik tunillaasimanera assorujussuaq ajuusaarnarpoq. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut amerleqqinneri nutaarsiassiinitsinni ullumikkut aamma sammingaatsiassavagut, isiginnaarluarisi. Ualimullu nalunaaqutaq sisamanut paasisat kingulliit malillugit inuit qasserpiaat tunillatsissimanersut takoqqaalaariartigu. Ualimut kisitsisit pisagut malillugit nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut 16-iupput. Taakkua illoqarfikkuutaartumik qassiunneri uani takusinnaavarput. Ippassarmiit allannguutaasutut maluginiagassaavoq Qaqortumi tunillatsissimasut pingasunik ilallutik Sisimiunisulli arfinilinngorsimaneri. Illoqarfinni sinnerini tunillatsittoqaqqissimaneranik ualeq tikillugu nalunaaruteqartoqaqqinngilaq. Sumiiffinni assigiinngitsuni covid-19-imik tuniluuttoqarnerani misissuigasuarneq annertooq ingerlanneqartoq Naalakkersuisut ualimut nalunaarutigaat. Nunaqarfimmi Saqqami coronavirusimik tunillatsittoqarsimasinnaaneranik pasitsaassisoqarmat misissuiartortut ullumi tikipput. Inuit tallimat coronamut ersiuteqarsorineqartut misissuigasuaammik tigusiffigineqarput, taakkualu tunillatsissimannginneranik takussutissiipput. Tunillatsissimannginneralli qulakkiivinniarlugu misissuissummik PCR-imik aamma tigusiffigineqarput. Taakku Ilulissani misissorneqassallutik. Saqqalli matuneranik Facebookikkut allalluni ingerlaartitsisimaneq ilumuunngitsoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Naalakkersuisut aqagu nalunaaqutaq 10-nermut tusagassiortunik katersortitsissapput. Misissortittussarpassuit 250 Qaqortumiipput. Imerniartarfimmimi tallimanngormat tusarnaartitsisoqarnerani peqataasimasut ilaat coronaviruseqartoq paasineqareersorlu misissuinissaarsuaq aallartinneqarpoq. Ullumi paasisat malillugit imerniartarfimmiissimasuinnaat pingasut tunillatsissimapput. Imerniartarfimmiissimasut ilaat tupaqqavoq. Imerniartarfiullu piginnittuap pisoq pillugu ajuusaaqaaq. Tallimanngormat Rock Housemiissimasut ilagaat Suna Jakobsen taassuma imerniartarfimmeeqatigisimasani tunillatsissimasoq paasigamiuk tupaqqaarsimavoq. Soorunami tupalaarpunga. Taava tusatsiakkaannaagaluarami taava nammineq qanittut uippallertut amerlavallaaqimmata uanga imaallunga naamik uanga uippallernianngilanga, pisortat imaluunniit oqartussooq ninngaanniit paasitinnagit iliuuseqarusunnanga angerlarsimaarnerpunga. Imerniartarfimmi piginnittoq pisoq pillugu ajuusaaqaluni KNR-imut ullumi oqaluttuarpoq. Først og fremmest så er jeg selvfølgelig ked af, at Siullermik assut ajuusaarpunga suliffeqarfitsinni taama pisoqarsimammat. Uagummi aallartitarinngilarput akisussaaffigisinnaanagulu. Tunillatsissimasup iserluni allanik tunillaasimanera assorujussuaq ajuusaarnarpoq. Arrangementer, det er dybt, dybt beklageligt. Imerniartarfimmilu sulisut tamarmik angerlarsimaannarlutillu misissortittussaaneri aamma tunillaassuinaveersaarnissaq peqqutigalugu imerniartarfik matuneqarallarpoq. Vi har taget konsekvensen af det. Soorunami kinguneqartitsivugut, suna tamaat matugallarparput, sulisullu tamaasa misissortinnissaannik peqquagut. Aamma suliffeqarfinni uanga aqutanni sulisut tamarmik taama peqquneqarput. Tamarmik misissortissapput. Tamarmillu tunillatsissimannginnermik takussutissiisinnaalerpata aatsaat ammaqqissaagut. Før alle har en negativ test. Sune Jakobsen uterfigeqqeriartigu. Taassuma coronavirusimik tunillatsissimannginnissani neriuutigaa. Taamaattoqassagaluarpalli. Tunillatseriataarsimagaluaruma misigivunga piareersimallunga coronap ineeqatiginissaanut. Kisianni soorunami piffissaq takutikkumaarpaa qanoq innerlunga, neriuutigiinnarpara uanga ilaqutariit iluanni peruluttoqannginnissaa. Suna Jakobsenip misissortinnini ualimut akissutissarsigaa. Nuannaajallaatigisaminik tassani paasisaqarpoq. Misissortinneratami tunillatsisimanngitsoq takutippaa. Kommune Kujallermiinnaq coronavirusimik tunillatsissimasut ullut kingulliit amerliartorput. Kujataanimi tunillatsissimasut katillugit ullumi paasisat malillugit arfineq-pingasuupput. Borgmesterip kommunimi tunillatsissimasut amerliartuaarnerat annilaarutigaa. Annilaajummerpunga ila uagut maani Kommune Kujallermi ima eqqugaanikuunngilagut sivisoorujussuarmik. Taamaammat immaqa eqqugaasussaanngitsutut pissusilersulersimagaluarpugut kisianni aamma tupatsinneqarpugut. Pingaartumik una tuniluuttoq massakkut paasineqareermat deltaasoq, tassalu taanna sukkasoorujussuarmik tuniluuttartoq. Siuliinut naleqqiullugu tuniliutsianerujussuusoq. Tunillatsissimasut paasineqareersullu tunillaassuinaveersaarniarluni iliuutsit kommunimit aallartisarneqarput. Utoqqaat illuat pulaartoqaqqusaajunnaarpoq. Kommunimi sulisut angerlarsimallutik sulitinneqalerput. Tamatuma saniatigut borgmester Stine Egede Kommune Kujallermi innuttaasunut kissaateqarpoq. Nunaqqatikka kissaateqarfigaakka iluunngarlunga. Immitsinnut paarisa, immitsinnut ikioqatigiiffigisigu, kinaluunniit napparsimalersinnaanera taanna niaqqutsinni inissilaartigu, una uanga peqqeqigama, nukissaqaqigama, immunforsvarigeqigama napparsimanaviannginnermik eqqarsarneq taanna imminuinnaq eqqarsaatiginermik aallaaveqarmat uanga taanna oqaatigerusuppara. Inuiaqatigiit tamaasa eqqarsaatigisariaqarparput imminuinnaq eqqarsaatiginatta piffissami uani. Una asuliinnaanngilaq napparsimasoqaleruni napparsimavissortunik peqqinnissaqarfimmik sulisussavut aamma taakku eqqarsaatigisariaqarparput. Sisimiut coronaqarfiusimanngilaq, arfinillillu tunillatsissimasut ataatsikkut-pajaaq paasineqarmat innuttaasut annilaaqqallutillu ulluni makkunani mianersoqaat. Sisimiuni ullaap tungaani innuttaasut ilaat naapitagut illoqarfimminni arfinilinnik coronaviruseqartoqarnera pillugu tupassimaqaat. Tupannarpoq. Suu. Tupannaqaaq, tassa tupannalaaqaaq. Siornali corona takkummat suli coronamik tusannginnatta maani kisianni takkussimammat tupannalaartorujussuuvoq. Suu. Aallaqqaammut tupannarpoq. Sisimiuni innuttaasut arfinillit coronavirusimik tunillatsissimasut ippassaq paasineqartullu illoqarfimmi pissutsit allanngorneri innuttaasut ilaannit maluginiarneqarpoq. Ippassaq tupappunga akikitsuaqqakkakku maskilli takullugit. Taava puusunnamise-aama aamma maskillit. Sajuulerpunga pissangaammerlunga maskeqarnangalu aatsaat nipiseriarlunga maskilerpunga aniartunga ilersunga. Annertuvoq, aatsaat maani Sisimiuni coronartoqarami ataatsikkut arfinillit. Sisimiuni innuttaasut ilaasa qanermut assiaquteqartarnissartik sungiutilereersimavaat. Atorluarneqartorujussuuvoq ippassaq pisiniarama tunitikkama atorpara. Isileraangama atortarpara. Arlaqarpoq maani takusakka ippassaq maskillit. Atorluartorujussuugunarpaa maani, suu, atorluartorujussuugaat. Maleruaqqusallumi nutaat Sisimiuni innuttaasut ilaasa iluaraat. Maleruaqqusat nutaat ajorinngilakka. Kisianni imaat ernumasut tamakkua oqaloqateqarnissaannik innersuukkusunnaraluarput. Annertunermut Sisimiuni annilaangatta. Tassa imaat tallimanngornerup tungaanut maleruaqqusat malinniarsarissavagut soorunalumi. Sisimiuni innuttaasut tunillatsinnginnissaq pillugu Kunuk Mouritsen isumaqarpoq. Paarilluartorujussuuvoq Sisimiormiut maannakkut, suu. Sisimiuni corona tuniluutsinnaveersaarniarlugu Qeqqata Kommunia immikkut aamma iliuuseqarpoq. Aasaanerani pilersaarutit sapaatip akunnerani 28-miittut unitsinneqarput. Tamatuma saniatigut sunngiffimmi ornittakkat atuakkanik atorniartarfik katersugaasivillu matuneqarlutik. Aammattaaq utoqqaat illuinut pulaartoqaqqusaajunnaarpoq. Killilersuutillu Naalakkersuisunit ippassaq atuutsinneqalersut malinneqarnissaasa saniatigut kommunimut ornigulluni saaffiginnittarfiit matuneqartut kommunip nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. KNAPK-p sapaammi juulip ulluisa 18-ianni ataatsimeersuarnissaraluaa coronavirusip tuniluunnera katersuussinnaanermullu killilersuutit atuutilersut peqqutigalugit ullormut allamut kinguartinneqartoq KNAPK-p siulersuisuunerisa nalunaarutigaat. Katersuussinnaanermut killilersuigallarneq qaqugu atuukkunnaassanersoq Naalakkersuisut nalunaarutigeriarpassuk ataatsimeersuarnissap ullussaa nutaaq saqqummiunneqassasoq taakku aamma allapput. Ilulissani ajunaalernermi kalerrisaarut ullaassaq tallimanngulersoq aallartinneqarpoq. Tamannali teknikkikkut ajutoornerusoq ajoqutaasorlu misissorneqaleruttortoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarutigaat. Ajunaalernermi kalerrisaarut aallartikkaangat illup iluanut isernissaq nutaarsiassat KNR-ikkut Sermitsiakkullu malinnaaffiginissaat Kalaallit Nunaannilu Politiit Facebookimi qupperneranni paasissutissat utaqqineqartarnissaat politiit innuttaasunut ilanngullugu erseqqissaassutigaat. Politiinullu aamma qatserisartunut sianertoqartannginnissaa innersuussutigalugu. Taamaaliornikkummi pinasuartumik taakkununnga attaveqarniartut ingiarneqarsinnaammata. Karrat Kangerluani qaqqaq sisuussagaluarpat aarlerinartorsiorfiusuniittut nuukkusuttullu illusinerminni pisortanit attartugassarsisimasut maanna najoqqutassiunneqartussanngorput, tassa imaappoq illutik pigiinnaraluarlugit saniatigut aamma kommunimit ikiorneqarlutik inimik attartugassaminnik pissarsissunneqarsinnaalerput. Karrat Kangerluani najugallit illutik pigiinnaraluarlugit qinnuteqaatigisinnaavaat saniatigullu nuuffigerusutaminni ikiorneqarlutik inimik attartugassarsiunneqarsinnaassapput. Ineqarnermut attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen sanaartornermullu ataatsimiititaliamit ippassaq siunersiorneqarnermini taama paasissutissiivoq. Aqagumut silassamik ilimasaarut Qanoruup naannginnerani takulaariartigu. Qaanaamiit Aasiaat tikillugu nuiassaaq siallilertarsinnaallunilu. Aammali seqinnilertarsinnaassaaq annermik Qeqertarsuup nalaani. Sumiiffiit ilaanni kujasimmik kangisimmillu anorsaриnnguuttartumik suffarissaaq. Pingasut qulillu akornanni kialluni. Sisimiuniit Kujataa tikillugu seqinnissaaq, sumiiffiillu ilaanni seqinninngaatsiassalluni. Aammali sumiiffiit ilaanni putsilertarsinnaassaaq. Nuup Kujataatungaani kippasimmik avannamillu anorsaриnnguuttartumik suffarilluni. Arfineq-marluk 15-illu akornanni kiassaaq. Kujataanili 17-it tikillugit kiassinnaalluni. Putserneranili tallimat missaannaanni kiassaaq. Tasiilami seqinnerluni piffissalli ilaanni nuiassersinnaassaaq, avannaq kippasimmillu suffarisisarsinnaalluni. Tamaani tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiinik seqinneqqaariarluni kujasik kippasimmik nuisseriartussaaq, unnukkut siallerlunilu putsilersinnaassalluni. Anori ullup ingerlanerani sakkortusilluni avannaq kangisimmik anorsaриnnguuttartumik suffarissaaq. Arfineq-marluk 12-illlu akornanni kialluni. Tassalu ullumi pingasunngornermi Qanorooq. Aqagu taamaalippat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.